ini. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu khudhu fitrakum fanfiru subatin aw infiru jami'an. Ini wong sing iman khudhu ngalapo sira kabeh fitrakum ing kewaspadaan ira kabeh. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman khudhu ngalapo sira kabeh fitrakum ing kewaspadaan kalian. Kamu harus selalu waspada min aduwikum saking musuh ira kabeh. Ikhtaridu tegese waspada sira kabeh min husangi aduwikum. Wa ta'ya kodulan sia-siaga manane tangi terjaga lan terjaga sira kabeh lalu krana araya ikhtiras atau lalu krana aduwikum. Kamu harus selalu siaga sampai kalah mbek musuh. Fanfiru mongko lumayiwa sira kabeh. Semangat sira kabeh. In hadu tegese semangat sira kabeh. Ila kita lihi maring merangi aduin. Jadi umat Islam harus selalu siaga supaya njogo imane, njogo umate subatin khare berkelompok-kelompok. Mutafarriqina tegese berfirqah-firqah. Ora pisah-pisah. Mutafarriqin saka kata firqah-firqah. Ora pisah-pisahan mboten maksudnya sangka kata firqah sekelompok syariatan dari satu kelompok kata ukra sause kelompok sing liya wis batalion awin firu to lumaku sira kabeh jami'an hadis kabeh. Jadi wong iman itu kedah njaga siaga sampai kalah mbek musuh, maka bergerak untuk perang mana untuk melawan mboten kudu konteks perang baik berkelompok maupun enggak. Mengenai cara mazhab Syafi'i ini wong Islam larat itu haram. Imam Syafi'i itu di mazhab aneh. Di wong kelar tuku mobil kok numpak ontel itu haram. Kelar tuku pesawat kok numpak mobil itu haram. Iki cara mazhab sinten? Imam Syafi'i. Jadi sampean iso mlete kok sopan itu haram ya. Lha nggih tenan. Kulo mboten guyon, kulo gak ada takbir. Alasan Imam Syafi'i gini. Ya ayyuhalladzina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffar wal yajidu fikum ghilza. Hei orang-orang yang beriman, kamu itu harus bersikap tegas pada orang kafir wal yajidu fikum ghilza. Dan orang kafir itu harus menemukan kamu wal yajidu. Lan becik nemu sapa kufar fikum ing dalem sira kabeh ghilzatan ing kekuatan. Jadi menjadi syariat Islam orang kafir itu menemukan kita dalam keadaan kuat. Saiki kira-kira Cina ora sampean numpak ontak, numpak mobil wedi ndi? Iku dari Gimal. Wedi ndi kira-kira musuh, mobil. Lha nggih, wong kafir ora sampean bodho, ora sampean pinter wedi ndi? Pinter. Sehingga Musyafi'i berpendapat al-Islam ya Allah wa ala itu sampai duwe fatwa fikih kafir dini omahe kudu sak nisore wong Islam. Wong Islam sing kelar dhewe mewah kudu omahe mewah. Ben kita al-Islam ya lu wala ilah. Ya paham ben. Jadi ora usah minta sabuk. Kok jadi memang kontrak ya. Lah contoh paling gampang ya. Wong itu wal yajidu fikum ghilza. Dadi wal yajidu lan metuina sapa kufar. Dadi orang kafir diusahakan menemukan fikum ing dalam kelompok ghilzatan ing kuat. Ya itu tadi. Misalnya kok tetap kere, ya tetap di kekuatan apa ya nekat sih. Nah artinya orang kafir ngerti, jadi senajan do kere, sekali wani nyuduk tenan, kan tetap akhirnya kuat kan. Ya saya ini nekat, kecuali. Tapi intinya itu harus apa? Kudu rogum, harus selalu siaga. Wa inna minkum. Ya, iya Khalid bin Walid kan gara-gara setengah preman jadi panglima sukses. Mana ada cerita ning kalangan ahli tarikh. Khalid bin Walid itu panglima Islam hebat. Lakopane Asadullah Saifullah. Tapi dia ada orang soleh. Mulane nggon pilihan khalifah gak tau nominasi nyen preman. mantan panglima ora tau nominasi khalifah nyen prilakune preman. Ya piye kon perang itu. Perilaku hariane kacau. Mulane mboten nate nominasi napa? Khalifah ora ono sahabat sing iso khalifah Khalid ora ono sahabat 10 ora termasuk sinten? Khalid. Ya karena apa? Sementara mau kafir wedi ya, meriman tidak. Wa inna minkum.
Jadi Imam Syafi'i itu gak ada madhabannya ini. Al-Islam ya wala yulale sampai beliau fatwa fikih umat Islam harus rumahnya lebih baik ketimbang kafir ini. Ini kan jadi fatwa fikih. Hingga ada negara-negara Islam memang misalnya yang kafir ini kok juga tetap gak oleh bangunannya sanduri bangunan apa? Umat Islam jadi nanti saja syariat diwujudkan secara fikih. Wah ini. Nah negara Islam kafir berarti ini mulai jadi tonggo. Wa inna minkum lan iku setengah sanging sira kabeh laman diktine wong. Niku cerita fatwa niku. Wa inna minkum lan sak temne iku ing atase ira kabeh laman diktine ana wong. Di antara kamu itu ada sekelompok orang. Iku wong munafik, la ibad di annaka ngendon-ngendoni sangka perang. Pokoke ora kudu perang ya. Jadi perang cara saniki perlawanan. Jadi perang itu namun kinayah. Artinya bentuknya ada harus perang. Jadi perang itu sangka kata perlawanan. Jadi misalnya saya kira perang itu perlawanan. Jadi umat Islam harus selalu dalam keadaan berlawanan dengan orang kafir. Jadi istilah dasar Al-Quran ya ayyuhalladzina amanu pokoknya prinsipnya itu inna syaitana lakum aduwwan fattakhidhuhu aduwwa. Setan itu selawase musuh fattakhidhuhu aduwwa. Kamu harus dalam posisi melawan setan. Setan itu misalnya ya, bentuknya macam-macam ya. Misalnya iman dia kafir. Ya. Misalnya kita taat ya setannya mak sia. Misalnya kita sombong ya setannya ya sopan itu maksud setan. Dalam banyak hal sopan ngacono Islam. Kita tidak mau ngerasa banget. Jadi sopan mbek kaslan itu bedane sithik. Mulane ulama ditakoki wa idza qamu ila sholati qamu kusala. Jarene tiyang sing sopan ku anteng. Lagi anteng kita arah-arahin. Mulane ulama itu nak ditakoki ya bingung. Wong nak sing kusuk sopan. Nak sopan kan lunak. Iku jenenge kusala. Qamu ila sholat qamu apa? Salah kesehatan. Jadi sopan wae arah-arahin bedane sithik. Kayak tawakal mbek kaslan bedane sithik. Kira kerja krana nganggur apa krana tawakal iki bedane napa? Krana kesehatan. Sopan nek ambek ra di dhuwit bedane sithik. Kalau nggak ada itu mati sopan. Mungkin kali di dhuwit ra sopan. Jadi repot agama diteliti ku repot. Ya ora tak sira-sira ono. Cara mazhab Imam Syafi'i wal yatidu fikum itu eling-eling. Jadi sampean bodho haram. Kalau dadi ana wong kafir mleteni sampeyan. Wong kudu nekat. Wa inna minkum lan sak temne iku di antara ira kabeh laman iktine wong lain betian. La ta'khurna. Dene ngakhirno sapa man anil kita sing perang. Kabilai bin Ubay al-Munafiq wasabi. La wajalahu lan gawe sapa Allah ing Abdullah bin Ubay minhum saking mukminin. Iku min hasil zahiru saking pandangan dohir. Maksudnya kan ngeten ya Abdullah bin Ubay itu kan munafik. Munafik itu sami dengan kafir. Tapi istilah pangeran kok wa inna minkum. Sak temene di antara kamu kalian ana wong sing ngene iki. Di antara kalian kan berarti nglebono Abdullah bin Ubay sangka kategori mukmin. Maksudnya wa ja'alahu minhum min hasil zahir. Artinya secara zahir panjen Abdullah bin Ubay niku mukmin. Jadi tembung minkum min haitsu zahir. Nah, hakikate ora pernah minkum itu. Hakikatul amri Abdul bin Ubay ora termasuk minkum. Maksudnya wa ja'ala minhum min haitsu zahir. Jadi Quran punya banyak istilah sing pandangane min haitsu zahir. Ada ayat tauhid. Ayat tauhid itu semuanya hampir min haitsu zahir. Misalnya kata sawang ngendikan wa huwa ahwanu alaih. Allah mengembalikan kamu itu lebih mudah ketimbang saat membuat awal. Padahal kabeh ulama ijma Allah gawe yukun ngilangno yukun. Kalau ana luwih angel luwih gampang. Jadi fi'lullah itu kan wahid. Jadi saat Allah menciptakan kita ya gampang, saat mengembalikan nanti juga gampang. Tapi secara zahir kan mengembalikan itu lebih mudah karena sudah ada madda, ada materi. Mulane wa ahwanu aleh, istilahnya mengembalikan orang setelah mati itu lebih mudah. Mereka sono materi, rupanya kan tahu ono madune, itu tahu ono tenang. Baliknya kan lebih gampang timbang sono orang total. Ini jadi min haitsu zahir, karena min haitsu hakikatul amri kan bagi Allah itu sama gitu loh. Membuat minal adam ya Allah gampang. Dari wujud wis remuk diwujudno malih utuh nggih gampang. Ini jadi min haitsu zahir. Ini gampang, gue marah juga gampang. Betul sana dasar.
Bain atau betul, mongko lamun mekenani kok isira kabeh apa musibah dan musibah. Nah, mental dasarnya munafik ditanani gampang. Kalau umat Islam itu dapat musibah, kakotlin kau dini terbunuh. Kotlin man, itu aku masker original makul. Kakotlin kau dini terbunuh, wajimatin dan hezimah. Kalah, hezimah dan kalah. Kalau ngucap sopo munafik, qad'an amallahu alaiya. Teman-teman paling nikmat sopo Allah Taala alaiya atas ingsun. Islam akun karena orang-orang ingsun iku ma'agum sertane mukminin sayidan khalis hadid. Nyekseni perang, hadiran tegese nyekseni perang pasoba. Mongko mati. Artinya ngene, dadi nek wong Islam kalah terus mati, jare munafik alhamdulillah aku gak melok perang. Muga aku melok perang gak dadine mati. Jadi dene ra terlibat perang matur nuwun, kira sudah mati dadi. Manane Quran amawahu aliyah. Munafik jadi mukmin. Dia nyebut Quran amawahu aliyah. Mulai dhisik iki ngoten niku. Dadi ora kaget to ya Mas Pur. Wong ra salat iku nek duwe dhuwit muni alhamdulillah. Mulai dhisik munafik ngono. Dadi krungu kabar wong mukmin perang kalah mati. Quran amawahu aliyah. Allah bener-bener ngelaringi nikmat ta. Aku artinya nyebut Allah. Dadi mriki kan kolan dawuh dinten. Munafik dawuh piye qad amawahu alaiya maksudnya sunnah hamzah kondang tapi munafik yang muni qad amawahu waduh ya ora riyen wong kudu markai malah ora sekedar iso muni alhamdulillah qad amawahu luwih jelas oleh nasobakum tetap lamun mekenanikum isra kabeh fadl. Tapi nak wong Islam itu untuk fadlun keutamaan. Tetapi ini lamun mekenani kum isra kabeh apa fadlun apa keutamaan minallah. Kafatken. Jadi ngaji itu gampang gak bubar. Iku model nggak khalifah. Jadi ngaji itu tuh kan gak apa-apa. Jadi jenengan musyawarah kaya zaman ahli syura sahabat sapa sing dibiat dadi pengganti kula ngaji beres gampang. Ngaji jam 09.00 sampai jam 10. Ya terserah, artinya nak sampai di kesepakatan untuk ngaji. Kalau tak khawatir, kualitas itu kualitas itu rapat, pentingnya kualitas. Pengeran itu rara kualitas, soalnya apa jadi misalnya sampai mulan, misalnya maju di pulang, kok kira gitu? Untuk kiai jelas tinggal lu, dasarnya penting ikhlas, istiqomah. Ide itu mulan. Lah kok kira keliru iki, sementing itu. Sementing apa? Kalau kualitas enggak penting, jadi kira sementing kualitas ra ikhlas kan ora artine. Tapi ikhlas ora duwe kualitas nyesatno. Idlal menyesatkan. Walain asobakum tapi namun makanane ing sira kabeh fadlun keutamaan minallah. Kafat khin kodene menang. Kefutuh. Wahoni matinan kunima. Kalau orang mukmin sedang menang, wong munafik itu karena bagian dari mukmin secara lahir bagian dari mukmin. Ngucapin ini layakulan, ini ngucap sopo munafik. Ngucapin ini kaan. Koyo dunia kelakuan, mukhofafatun, utai an itu mukhofafat. Secara nahwu ini jadi aslinya anak ditafsir jadi an. Wasmuha isime anna itu mahbibun tin buang, kaan nahu. Gitu kata suatu kufifat an-nafaqul amal. Kaan kaya dunia kelakuan ulam yakun ora ono benakum antarané ira kabeh benahu lan antara munafik pemawat datun saling kenal. Jadi ketika umat Islam menang, kan faktane orang munafik gak melok perang. Lah nek gak melok perang kan gak melok dibagi ghanimah. Dijare wong munafik, kowe nek menang lali kanca kok ora kenal aku. Padahal ora kenal, ya ora melok perang tenan. Ma'rifatun tegese kenal wa sedaqatun lan kekancan. Bahaya taiki rajul bali la qali maring pengucap munafik qad an amawu alaiya. Iku pengucap qad an amawu alaiya. Ukturido bihi benal qawli wa maquli. Ukturido tiga jumlah mutarido. Apa bihi ka'alam yaku. Benal qawli antarane qaul wa maquli hilan maqule qaul. Sing cara nahwu itu jumlah mutarido ora penting. Cara kiai sing syarat ikhlas ora perlu ngerti. Tadi paling enak syarat ikhlas, kok gak nyaratno sesuai fikih. Ini kalau sering matur tentang santri-santri, jadi fikih ya kurang ajar.
Mergo nyaratno barang sing ora syarate Quran. Lah wong nak Quran yo kurang ajar, mergo dadine iku saenake dhewe. Kulo nyontokno pun bolak-balik. Fikih nyaratno sae salat, wis pokoke nutupi aurat. Rukune bener tumakninae. Bener. Ora ana ning kitab fikih wasar tu sihati salat al-ikhlas wa zikru wa katsiran wal iqamah bin nasab. Padahal itu syarat yang jelas-jelas disebut Quran berkali-kali. Jadi di antara syarat tanya sholat, cara Allah jelas mukhlisina lahuddin, harus zikrullahi katsiran dan harus binasab secara giat. Saat sholat itu harus sumringah senang. Mulanya ulama-ulama itu sepakat kalau pakai fikih saja itu kafir zindik atau fasik. Atau kalau malah dekat kafir zindik, tidak sekedar fasik. Belum jelas, bukan fasik sebudi. Sampai orang tengah munafik sebudi. Sudah jelas-jelas cara pangeran orang munafik itu sholat dan pangeran ngaku orang munafik itu sholat. Tapi disifati wa idza qamu ila sholati qamu salah. Kalau salat rasa-rasa. Yura'unan nas, mau kepengin didelok manusa. Wala yakuruna wa illa qalila. Mestinya ulama fikih itu terus bikin syarat. Zikrullahi katsiran itu satu sihati salat. Paham? Zikrullahi katsiran itu satu sihati salat karena zikrullahi qalilan itu fi'lul munafiqin. Ulama fikih juga sangat membaca fawailul lil musallin alladzina hum fi sholatihim sahun. Sekedar sholat itu masih wailun. Kalau dalam sholat terjadi sahun lupa. Paham ya? Mulai ulama fikih mulai riyen setengah pas sing ati munas sing sunat politik dikhilah. Makanya terus penggaweane fasik. Jadi kecenderungan fikih itu memang fasik kalau pakai fikih. Makanya kata Imam Syafi'i, Imam itu berpendapat fikih itu hukum negara. Itu yang enggak diketahui santri-santri ya. Artinya nak ngaji sampai melok dalam maturnya ora seorang tok ilmu. Jadi ngene lho dene, fikih itu hukum negara, hukum formal negara, tapi tidak hukum Tuhan. Kok balen iki, fikih itu hukum negara, tapi tidak hukum Tuhan. Hukum Tuhan seatas fikih. Itu tadi misalnya tentang sholat ya harus dikruwahi katsiran dan saat melakukan sholat harus binasab, semangat. Jangan bersalah. Lah kok diarani hukum negara itu ngaten misalnya pemerintahan Islam. Kasus Irak, kasus Mekah riyen. Orang Islam harus sholat, kalau nggak sholat dibunuh atau diingatkan atau apa ukurannya kan diistitabah atau dibunuh. Lah ukuran tidak dibunuh itu kan mesti pakai ukuran lahir. Ternyata ada orang sudah saat sholat nutupi aurat, rukun syaratnya sebenarnya sudah nggak kena hukum dibunuh, paham ya? Ini jenenge fikih yang mensyaratkan nutupi aurat, orang nyarat no zikru katsiran mah hanya untuk memenuhi nak ngono wis sholat ora perlu dibunuh, paham ya? Tapi nak hukmuwa nggak cukup itu. Hukmuwa ya ono dikruwahi katsira. Paham ya? Jadi negara waktu lama bagaimana nak ngaji mau temu mukadimah hukum fikih ini hukum tatanan negara. Orang tatanan pengiran. Tatanan pengiran lebih dari itu. Paham? Bolak-balik kalau Al-Qur'an riyen ini yang menyangkut suami istri kan. Cara fikih kan ngoten. Cara fikih wong lanang wajib nafkah sing wedok. Tapi ada hukum di atas sekedar nafkah, yaitu wajah ala benakum mawaddatan wa rahmah. Hukum ala qazaujiyah kudu ana mawaddah ana. Mergo iku sing dadi ayat. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Jadi kan ambil bojo lan geger terus Allah ora ora sebagai ayat. Allah ora pirsa. Batan. Bergawa ora takon. Allah ora pirsa, pirsane Allah sebagai ayat kan wa min ayatihi ana sallallahu min anfusikum azwajan ya litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan. Iku sing Allah ngakoni inna fi dzalikal ayatil liqaumin yatafakkarun. Lah nak wa ja'ala bainakum adawatan wa baghdha ora ayat. Wala pegatan merayat. Lha tenan. Iku artinya hukum. Nak hukum fikih mensah asal sampean nikah urung nglapatno tolak ya wis hukum jauh dia masih. Bicara fikih asal sampean belum melaporkan tolak, hukum zaujiyah masih. Tapi itu hukum fikih. Hukumnya Allah lebih dari itu. Hukum zaujiyah itu juga bersyarat ada mawaddatan warahmah. Paham ya? Dan itu mesti bener loh. Artinya manjan mesti bener ya manjan udah ya Allah. Begitu terus maksudnya buat haji nih ngoten. Sampean haji wis nglakoni syarat rukun ki sah. Cara hukum formal fikih. Tapi nak cara Allah ini kok. Kita kode itu mana sih kakum fakir wah kadzikrikum aku asad dzikra. Malah Allah iki ngukumi haji-haji sing rasa mau cara Allah, meskipun cara fikih sah. Paminan nasi maya kurogana atina dunya wa malahu bil akhirati min
Olah, ketika haji ning tempat mustajab kok ini dunya tok jare Allah iki dunya tok. Kok pikirane wong kedonyan kan ketika roh donga tempat mustajab pikirane wah mumpung ning tempat mustajab njuk mobil, mumpung ning tempat mustajab gitu. Dunya. Nyatane Allah juga, paminan ketika di tempat mustajab malah paminan nas mayaqul rabbana atina fid dunya wa malahu fil akhirati min. Olah, ketika di tempat mustajab kok orang hanya berdoa ukuran duniawi wa malahu fil akhirati min. Akhirat itu ora kebagian. Padahal cara fikih haji sah. Tapi cara Allah mentalnya ndak sah karena wong ning tempat mustajab kok iki urusan dunya. Cara Allah rasa. Engko kepingine pangeran faida qadha itu manasikakum fadkuru wa kadzikrikum abaakum asad dzikra. Ketika melihat Mas'aril Haram, melihat Mina Mekah wae kudu kadzikrikum abaakum asad dzikra. Kamu ingat ning bapakmu atau lebih. Kok malah ingat dunia? Kan Allah tersinggung. Mestinya saat-saat yang Allah kepengen dieling-eling, pas itu malah sampean eling dunia. Mulai mertua barang malah ditolak. Wong eling dunia ora oleh. Jadi artinya apa itu tadi? Saat rukun, yaitu tadi misalnya formal rukun, syarat wajib, mumpun itu Allah masih butuh syarat. Itu gak mental dunia. Saat ini mun lali hukum-hukum ngoten niku. Rumangsane Quran itu gak hukum. Oke. Sungguh alim fakih hebat. Apa? Kulo ora hebat. Cuma sing ngomong ngono ditampi ya. Sampeyan fakih ora Quran yo ora. Apa komentari lho apa? Wis malah ra hebat blas itu. Mlete yo ora yo ono syariat anyar mlete itu. Syariat anyar menyesatkan aku. Wis durunge wis sesat. Ono kiai itu, ono di santri nakal. Dia amuk bebali murid dia dengan santri jenengan kok nakal-nakal. Napa nakale sak usah dadi santri, bisa malah luwih nakal. Bang kowe eling-eling, kowe kenangan kula ngaji eling-eling. Dadi hukum fikih niku hukum fikih. Di atas itu ana hukmu wah niku eling-eling. Mergo jarang yang alim ngelingno ngoten. Kula mboten bosen ngelingno. Dadi hukum fikih niku hukum fikih. Ana di atas itu rupane hukmu wah. Contoh paling gampang menyangkut sholat. Nah ini kan populer kan Romanto. Sholat itu kan populer. Kita sepakat saat kita ngaji fikih, syarat saya sholat itu ikhlas, itu berwudu kafiran. Tapi kita tahu betul saat kita ijek cilik ngaji Quran ya fawailun lil musallin alladzina hum fi sholatihim sahun. Orang yang saat sholat sahun lupa. Berarti kan sekedar sholat itu tidak bisa menghilangkan wailun kiloko. Kalau sholatnya apa? Sahun lupa. Harusnya ulama fikih langsung mensyaratkan syarat sahnya sholat adalah zikrullahi kasih. Tapi itu kan tidak mungkin karena fikih itu tadi hukum negara. Merono wong kok sholat rukunnya bener, tumakninanya bener, dia pun terbebas dari hukuman negara. Tapi orang terbebas sama hukumannya Allah. Allah menghentikan wailun lil musallin alladzina hum fi sholatihim sahun. Sing kok aflah lagi ngenteni khosiun, kok afahal mukminun alladzina hum fi sholatihim khosiun. Ora sekedar sholat ana syaratnya khosiun. Harus khusus. Paham ya? Dadi bolane nek sampean iku lho alim fikih, alim kok nek alim fikih terus yo tetep ae alim nar. Mergo cara awat terbaik. Wae. Tetep ae alim. Lah nek jajal sampean kawin wong wedok. Nuruti sahabat atau nuruti seneng sepihak, kono ora seneng. Iku cara pengiran jek mlebu neraka. Sampean mulane sampean angger sampean kawin bojo mrung seneng, urung baca alat benaku mawat datang. Oh iku orang ayat. Orang ayat e pengiran. Ya den. Lha ora ayat e. Kuwate iki. Beda itu kan antarane berdua, beda itu kono seneng sampean yo. Lah sampean seneng bojone kok, kono seneng bojone kok. Sudah ayat. Selingkuh. Orang sekali ora selingkuh lah, ora bayangno sing zina karan jorok. Ora urusan di zina lah. Mesti diakoni pangeran pokoke wajah benakum mawaddatan ramai itu lagi inafilai kala ayat pilih kaumi kita pakai. Lah kalau ramelok-melok. Dilarang ati kula ya ora ngono. Benakum mawaddatan warahmah. Qala ya laitani lam yakun bainakum wa baina mawaddatun wa huwa ya ditambe ya laitani menawa ingsun kuntono ingsun ma'ruf semertane mukminin fa aku zaman kok bejo ingsun fauzan kan bejo iman kang aku bom aku melok perang yo enak jadi ketika orang mukmin perang menang wong munafik yo kepengin melok
Pas kalah seneng ra melok, sesuai mental oportunis terus. Qala ta'ala dawu sapa wa ta'ala, fal yuqatil fi sabilillah. Mongko becik perang fi sabilillah. Eli ila idini. Sapa alladzina wong akeh yasruna hayatad dunya kang wis adol uripan dunya bil akhirah. Pancen sing pantes perang iku wong-wong sing memang keuripan dunya wis didol nggo mendapatkan akhirat. Artinya wis melupakan betul hayatad dunya demi akhirat. Wa man disabani wong yuqatil perang sepeman fisabilillah faita monggo den pateni sepeman istas dadi dikse mati saya sepeman faita monggo den pateni sepeman istas dikse den sahibna sepeman istas dikse den sahibna sepeman awya klipto menang sepeman paso panuti hasil nanti monggo bakal ngeke ingsun iman ajaran ing ganjaran altiman kang sawaben desira wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillah wa ma khaliqa ya apa lakum kedue sira kabeh Latu kali itu ora perang sira kabeh istighfar mutawbihin utawi iki istighfar taubat. Dingene dadi niki kan cerita termasuk di awalil amri. Jadi zaman wong Islam itu masih lemah. Niku diusir saking Mekah hijrah ke Madinah. Tahun kedua pun wonten perang. Jadi sausé tahun kedua pun wonten perang. Ketika wonten perang di tahun kedua itu ya ana sing ra enak. Seraina itu cukup perang gitu. Ketika ana sing ra enak lagi enak-enak ini Medina masuk dikon perangan. Sekarang Allah di taubeh. Kowe ora duwe semangat perang, gak eling zaman kon diusir anak diusir bojom. Jadi ini motivasi wong mukmin supaya gelem perang. Ngilingi zaman yang Mekah diusir. Jadi wa ma lakum la tuqatiluna. Ora perang sira kabeh istighfar mutawbihi fi sabilillah. Ing dalem dalane Allah. Wal mustadafin lan ing dalam membebaskan mustadafin wa fi takhlisil mustadafin lan termasuk membebasno wong sing lemah. Ini wow termasuk lemah sing secara fisik atau mental kata soal mazhab Imam Syafi'i. Wong sopan itu lemah secara mental. Wong melarat gitu lemah secara ego. Kita ini pokoknya selalu berusaha takhlisil mustadafin, membebaskan wong sing mustadafin. Ini wong imma bil ilmi wa imma bil mal wa imma bil jah wa imma bi apa. Terakhir wa bin nikah tau itu sampai wong Islam mustadafin. Lha tenan niku lagi kisah nyata kuwi gak ada tangga jenenge Syekh Duki. Ora sugih, orang ora karuan tak takok kowe wis melarat kok keren. Yang sugih diudeni donyane, kowe diudeni ngalime. Lah aku semarat, gak keren diudeni apa. Tangan kok bener. Jadi agar tukaran betul-betul tenan to, Pak. Yo mesti tenan wong diurusan bedene. Alasane wong sugih diudeni donyane. Wong alim diudeni, wong melarat nek gak iku. Paham kalau ayat itu. Ya. Padahal ora urun pertama karo bicara tetap mati. Jadi nekat itu penting. Yang penting kan keluar dari mustad lewat nekat itu. Minar rijali sanging rijal. Wanita ilan nisa wal wirdan dan wirdan. Pira-pira wong lanang wong wedok lan anak-anak. Alladzina rupane wong akeh habasa humul kufar. Kang ngekang alladzina sapa al-kufar ane hijrah sami hijrah. Fa ada hubungan ngarakno sapa kufar hum ing ngene wae rijal nisa wirdan. Qala Ibnu Abbas, kuntu ana wa ummi. Jadi Ibnu Abbas kan hijrah terlambat. Ibnu Abbas zaman hijrah terus alit. Jadi saat Nabi hijrah Ibnu Abbas sedang Mekah. Kau termasuk orang-orang yang enggak kuat hijrah, mustadafin. Kuntu ana ingsun ana ingsun wa umilan ibu ingsun minhum setengah tani mustadafin. Ini enggak sempat hijrah. Alladzina rupane wong akeh, yaku tunakang ucap sapa alladzina. Karena mustadafin itu tidak sempat ikut hijrah dan tetap di komunitas kufaru Mekah. Mereka selalu berdoa Rabbana akhrijna min hadhil qaryati dzalimi ahliha. Rabbana do pangeran ingsun akhrijna kula aturi ngetokno panjenengan ing kita. Min hadhil qaryati sang ikilah desa adzalimi kang zalim sapa ahliha ahline hadhil qaryah. Jadi meskipun enggak iso hijrah, tetap atine hijrah. Atine hijrah gini ku selalu berdoa kepengin keluar saka kampung do. Kok sampeyan atine ora hijrah. Santri kok dolim-dolime kok. Dina ning komunitas maksiat iku dene ora kepengin hijrah. Jadi nahi mungkar rawani, apa ninggal desa kono ya berat. Kok ditonton kok enak. Iki jenenge apa, Dok? Dolim. Jadi mestine setiap kita di tempat maksiat iku selalu berdoa Rabbana akhrijna min hadhil qaryati dzalimi. Kudu gak ada ati ngoten Mas Pur. Senajan to kita enggak berkutik.
Mergo nek itu tekem kualik iku repot. Sampe nak ndelok Jakarta Underground. Terus sing diwawancari bakul mie. Mas, iki kisah nyata kalau sering delok. Sing diwawancari bakul mie. Kalau tempat maksiat itu gimana? Gimana saya jual mie di sini? Ekonomi saya dari mana? Dia padahal tinggal melodino. Enggak sing jualan itu ada. Jadi nanti itu ada satu era yang kemaksiatan itu dianggap penumpang ekonomi. Ya janggal tenan. Sampai bayar Indonesia itu cek waras. Meskipun maksiat akeh tapi cek waras. Paling enggak pemerintah itu cek melarang narkoba, perjudian. Mergo Indonesia nek nyabik koyo Hong Kong. Cara berpikir kualik, janggal sebuah negara ora ono judi. Sebuah negara ora ono tempat seks janggal. Terus kualik cara berpikir. Saya Indonesia kecil lumayan, tapi nanti mesti begitu, kayak Hong Kong. Makanya saya sering bilang ya, sebetulnya Hong Kong itu nggak hebat, artinya ada pakar ekonomi betul. Indonesia pun bisa cepat kaya, asal itu tadi nggak usah ngambil-ngambil Islam. Ngerti mas, gampang. Andai kan Bali itu di Hong Kong kan secara formal, secara legal negara, kan beres. Di free sex kan, seks bebas, narkoba bebas, judi bebas, itu sudah income. Saya Mustafa. Mana kalau khawatir itu ada satu zaman yang maksiat itu dianggap income betul, dianggap devisa betul. Misalnya pertama nggak ada Hongkong, sampai semua ala orang judi. Mestinya umat Islam nggak gitu mas teman-teman. Setiap melihat fenomena kedoliman, tetap kita ingin keluar. Meskipun faktanya nggak bisa keluar, kayak Ibnu Abbas kan faktanya nggak bisa keluar dari Mekah, tapi tetap doa aslisnya menjadi korjati dolimi. Karena nanti ada era, ya global ini ada era yang dolim itu jadi kebutuhan. Ya sekarang saja bos ya, kita ini janggal. Taruh saja sampai jadi pegawai pajak. Itu cara berpikir sampai janggal. Sampai sekarang pro bupati atau pro gubernur atau pro presiden. Tapi kalau pada level kebijakan fiskal pajaknya, pajak atau itu janggal tenan sampai penutupan hotel. Lalu sampai dikejar setor direktorat keuangan 2 miliar. Sampai tahu betul yang 800 juta itu contoh hotel dan tempat masuk. Sampai tetap setor 2 miliar. Sementara sampai tahu betul yang 800 juta itu contoh tempat masuk. Pas sampai ditutup jagal kena. Saya dapat angka 2 miliar dari mana kalau itu ditutup kan gitu. Dipecat tenan, jadi ini jagal tenan mencari kami kalau kono tenan. Leroni itu rapote santri jaluk. Mudah-mudahan tutup, doa aja bukan di jaluk kan harus pikiran. Mudah-mudahan kalau tutup nopo? Tidak menguntungkan. Paham, jadi Indonesia masih lumayan. Kita berpikir orang wali. Terus sama es delok teng Jakarta ini jaga tenan teman. Kalau nanti mau tentang buku wisata, termasuk daya tarik wisata itu memang harus ada seks, harus ada sedikit alkohol. Sama alkohol dilegalkan negara alasan ini. Cuma daya tarik wisata itu kebebasan seks sama alkohol, sama judi. Sementara Islam menentang ini semua. Tapi ironi sih, orang Islam itu manis, ada dua maksudnya. Padahal pajak tertinggi dari sini. Nah, repot kan? Negara itu income dari sini. Wong Islam butuh duit, berharap dari sini. Semua walah, saya lagi terakhir. Asal boleh gak karu-karuan. Ya ora ruwet, yen menung saya. Ora perlu pengiran, yen pengiran kertane ngono. Lan kula nak munajat mbek pengiran niku ngeten tok. Ya Allah, pokoke anta ya anak. Dadi orang sufi wiridan, wong sufi sing pun panak wiridane anak ya anak, anta ya anta. Dadi kula Gusti jenengan iki jenengan. Kuwi ora iso diterangno. Mergo wong sufi ku mikir pengiran kaku ati. Ya iku mau wong sufi tak kok pengiran. Gusti jenengan ngarang kula seneng gitu. Jenengan tetep damel wong itu menarik. Jenengan sepundi. Bener sepundi. Nah, iku larang wis kira menarik gampang kan. Wah, bingung enggak kan pengiran nih. Sampe kan dilarang kecoba wong itu. Tapi apa tengge wong itu napa? Menarik. Duit iki ngoten. Wong ora oleh kecoba duit. Apa tengge duit? Menarik. Uang kan seneng wong saleh. Wong saleh gak menarik. Menarik krono. Wong sufi iku nak ndonga anak iku ayo anta. Ya anta kok iso diterangno. Terane pengiran iki piye? Mbok entek oleh fatwa teng doyong wedok. Sing fatwa kadang itu terus digawe menarik. Anggere kiai yo fatwa wong ora oleh seneng duit.
Kiai ini kadang itu hubung, apa sebagai menarik. Ini kemudian nak wiridan zaman anak makom setingkat gua ngoten lagi tak wae wiridan anyar apa anak-anak. Lha kan ana sing kita tak sendiri tadi. Anak ya anak anda ya. Anak. Jadi ya maksudnya. Berarti bagi otoritas ya Tuhan itu. Makanya pangeran ampun nganggo otoritas dulu kan layu lalu amma yaqalu wa hum yasalun. Allah tak mau ditanya layu lalu amma yaqalu wa hum yasalun. Terus ngoten nganti kiamat ini. Jadi kalau orang Islam gedeng Amerika, enggak IMF ya Amerika. Orang Islam karepe moh buat benglalah, buat beng ya Amerika. Urusan Amerika. Bodoh orang-orang Islam sekuler yang anggap Amerika segalanya itu bodoh sekali Mas Bro. Itu semua fenomena begitu. Semua fenomena yang paling kecil pun. Ini mau. Uang ora oleh coba wong itu iki menarik. Uang penghormatan mertua, rata-rata mertua gak benar. Uang pengeran bisa sendiri, bisa. Mestinya nak, supaya ngelakoni gampang kan kalau uang itu juga benar. Kan, gak usah dilarang, selamat kan. Juga yang juga menarik. Tapi pengeran jenuh tuh. Jadi nak, karena Nabi nak komentari, pokoknya kufatil jannah bil makari wa kufatil nas apa wa kufatil jannah dia kufatil jannah bil makari wa kufatil nas bis syahwat. Panjen swarga itu angel, neraka itu gampang. Panjen ngoten. Jadi ra kena ditakokno, wis bener nek wiridan pasti nggih ana ya ana, anda ya ana. Panjen repot. Wong kan seneng wong saleh, piye sampean bayangno carane seneng wong saleh. Wis ra di duwe keluar. Iya, zaman caranya seneng wong saleh. Sementara wong wedok wis macak blodor ramah. Engko pejabat ki ngoten, wis duwe penggaweane ngekeki, sik sopan kowe. Calon bupati. Sementara kiai wis saleh tunak-tunuk go stop wis mbak. Iya, aku pikir, wis cara lahir wis pengiran yen ora ono. Wis ana wiridan itu kelas tinggi lah, anak ya, anak antai ya. Antai. Kalau ijazah sampean kuat wali tenan. Wali keren, maksudnya langsung papan atas terus dar wali. Langsung papan atas. Tapi menjiwai tenan, paham tenan sih mbok omongno. Kok mau ora. Stres. Alladzina yaquluna rabbana aslisna min hadhil qaryati dzalimi ahli. Buat Allah, kalau aturi damel panjenengan lana maring kita milah tingkat saking sisi panjenengan walian ing kekasih. Jadi dengan segala komunitas saya maksiat, pulau tetap engkau yang jadi kekasih pulau. Jadi sampean ing komunitas maksiat tetap kudu nganggep Allah kekasih sampean. Ini kalau pulau bolak-balik ngomong saat kita ada zina itu harus betul-betul menikmati karena kita punya prestasi tidak. Berarti kita karena senang Allah gak zina. Begitu juga saat kita ramaling ranyolong bersyukur. Betapa kita karena nyintai Allah. Riwayat Allah namilatun kawalian. Wat Allah namilatun kanasiro. Lan kula aturi damel panjenengan ana maring kita milatun ka ing sisi panjenengan nasiran yang pertolongan. Ya walem ini dadi pas donga. Wa rajine kuwi. Alhamdulillah.